Qırım ve Sevastopol şeeri musulmanları diniy idaresiniñ erkânında faaliyet köstergen Faydalı ilim leyhası çerçivesinde Hoş keldiñ, mubarek Ramazan adlı bayram keçirildi. Balalar, ösmürler ve ana-babalar içün teşkil etilgen bu tantanalı tedbir endi ananeviy oldı ve üçünci sefer ötkerile. Asıl ğayemiz bu yerde Ramazan ayı başlamazdan evel balaçıqlarımıznı, qadınlarımıznı birleştirmek, Ramazan aqqında bilgiler bermek, dinimizni añmaq, Peyğamberimizni, Allahu Taalânı añmaq. Böyleliknen, bu yerden ketken er bir insannıñ Ramazan ayı devamında yüreginde taşıycağı müsbet duyğular oña bağışlamaq. Teşkilâtçılar yüksek seviyede azırlıq kördi. Musafirler ögünde Emanet adlı taqım çıqışta bulundı. Emanet er kes ile birlikte özüniñ bir yıllıq küçük yubileyini qayd etti. Bu qısqa vaqıt devamında solist balalar endi bir çoq şey ögrenip, ustalıq ile ilâhiy, yır ve şiir icra eteler, çeşit tedbir ve bayramlarda iştirak eteler, klip çekip azırlaylar. Keçirilgen bayramda Ernest Prtıhovnıñ reberliginde Nesil oyun taqımınıñ oyuncıları milliy ve milliy üslüpteki zemaneviy oyunlar taqdim etti. Faydalı ilim ile endi daimiy sürette işbirlik yapqan Pole çudes adlı bala bayramınıñ studiyası unutılmaz teessurat ve hoş eglence kösterip, tedbirni yaraştırdı. Oğlan balaları içün keçirilgen armresling boyunca yarış da olarğa kendi küçü ve iradesini sınap baqmaq imkân berdi. Pek güzel, pek meraqlı, çoq master-klasslar, qızım pek begendi. Men keldim bu yıl birinci sefer, amma men, inşallah, men er yıl mında öz balalarnen kelecem. Men endi üçünci sefer kelem bu bayramğa. Pek quvanamız, bütün dört balamnen beraber endi kelemiz. Mına bu yıl endi bir bahşışnı qazandıq. Bugün baqmağa, ekinci yer menim büyük oğlum İmran qazandı armreslingde ekinci yer. Maarif oqutuv merkezine qatnağan balalarnıñ yaşı farq ete. Lâkin esası şu ki, bu balalar ve ösmürler diniy ve milliy adetlerni yaş çağından berli ögreneler. V proşlom godu ya derjal mesяц, v etom godu тоже sobirаюсь месяц держать, inşallah. S godom privıkaешь i становится всё легче. Родители Тоже дома держат, и они мне постоянно помогали, и это было мне помощью в сложные дни. Bayram çerçivesinde milliy üslüpte el işi örnekleri sergisi keçirildi. Aynı zamanda fes tikip azırlamaq ve çeşit renkli qurabiye yapmaq kibi master-klass kösterildi. Küçük hanım efendilerniñ elleri ise qına resimleri ile bezetildi. Soñunda er keske bahşış ve yarış ğaliplerine ediyeler taqdim etildi.